Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ганна Рухадзе. У эфіры навіны «Час мясцовы», сёння ў выпуску. Надвор'е спрыяе сяльчанам. У гаспадарках раёна ідзе ўборка зерневых культур і рапса. Працуем на прадухіленне. Рэйдавая група тэхнічнай інспекцыі працы Федэрацыі прафсаюзаў правяла маніторынг у Маладзечанскім раёне. Аранжавы ўзровень бяспекі. Медыкі падзяліліся парадамі, як правільна паводзіць сябе ў гарачыню, каб не пашкодзіць здароўю. Надвор'е спрыяе сяльчанам. Ва ўсіх гаспадарках раёна для аграрыяў наступіла самая гарачая пара — уборка зерневых культур. Камбайны выйшлі на палеткі яшчэ ў чэрвені, калі надышла чарга азімага ячменю. Зараз вядзецца паралельна жніво і азімага рапса, і каласавых. Ураджайнасць рапса павінна быць нядрэннай. Ва «Усходзе Агра», напрыклад, бяруць на круг па 26 цэнтнераў з гектара. Гэта масленічная культура перазімавала ўсюды нядрэнна, і сельгасарганізацыі маюць магчымасць папоўніць свае бюджэты нядрэннымі сумамі фінансаў. А высокімі намалотамі зерневых могуць пахваліцца гаспадары з Гарадзілава. Там ураджайнасць азімага ячменю дасягае да 75 цэнтнераў з гектара. У раёне жніўны клін складае больш за 15 тысяч гектараў зерневых. Убрана пакуль 14% ад агульнай плошчы. Перавезена з палёў і намалочана 10,5 тысяч тонн зерня. У кожнай гаспадарцы прадугледжаны бонусы для лепшых працаўнікоў палёў за якасную і плённую работу. Рэйдавая група тэхнічнай інспекцыі працы Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі працавала ў нашым раёне на мінулым тыдні. Інспектары падчас маніторынгу наведалі 18 прадпрыемстваў і арганізацый. Пытанні выканання заканадаўства аб ахове працы і забеспячэнні бяспекі работнікаў — усё гэта ў поле зроку прафсаюзных арганізацый. Рэйдавую групу узначаліў галоўны тэхнічны інспектар працы Мінскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў Мікалай Колас. Я посетил две организации. Это филиал «Молодеченский хлебозавод» и открытое акционерное общество «Молодеченский комбинат хлебопродуктов». Значит, данные организации относятся у нас, стоят на профобслуживании областного комитета работников агропромышленного комплекса. Хотелось бы отметить, что на данных предприятиях вопросы охраны труда на высоком уровне. Значит, работники, которые занимаются, отвечают за эти вопросы, ну, ответственно, находятся на своих местах. Первое впечатление: приятно было с ними работать, мы разговаривали на одном языке. Конечно, при каждой работе есть определенные моменты, помарки. Мы очень внимательно изучили состояние работы по документации, которая ведется на предприятиях. Непосредственно, как я, главный технический инспектор, обучил данных специалистов на местах. Некоторые вопросы мы рассмотрели очень подробно. Вынікі работы рэйдавай групы абмеркавалі падчас нарады ў Маладзечанскім райвыканкаме. Удзел прынялі кіраўнікі прадпрыемстваў, спецыялісты па ахове працы, старшыні пярвічных прафсаюзных арганізацый. У Маладзечанскім раёне вядзецца актыўная работа на прадухіленне няшчасных выпадкаў на вытворчасці і кантроль за выкананнем заканадаўства аб ахове працы. Вынік ёсць, як расказалі ўдзельнікі рэйдавай групы, значных парушэнняў не выяўлена. Если брать статистику по травматизму производственному за 6 месяцев этого года, то надо отметить определенные положительные тенденции. Если взять в целом общее количество случаев, несчастных случаев на производстве, то у нас сократилось, правда, незначительно, с 13 до 12. Но если мы возьмем конкретно случаи с тяжелым исходом, то там значительное сокращение с 7 до 3. И, к счастью большому, у нас в этом году за полугодие не было смертельных случаев на производстве. Своечасовы інструктаж, вядзенне адпаведнай дакументацыі, праходжанне штодзённых медаглядаў, забеспячэнне работнікаў сродкамі індывідуальнай абароны, спецвопраткай і абуткам, стан санітарна-бытавых памяшканняў — на ўсё гэта звярталі ўвагу інспектары падчас маніторынгу. Порядка больше там, где есть профсоюз. Там, где профсоюза нет, этим вопросам уделяется очень мало внимания. И в конечном итоге мы видим плачевный результат. Если брать статистику несчастных случаев на производстве, то порядка 30% от всего количества — это организации частной формы собственности. Мы их не видим, мы проводим основательную работу в плане создания первичных профсоюзных организаций, чтобы они появлялись в нашем кругу деятельности, чтобы мы с ними начали работать и оказывали практическую методическую помощь на местах. Кожная такая праверка — гэта работа на прафілактыку, бо асноўная мэта — не пакараць, а дапамагчы выявіць і ліквідаваць парушэнні, прадухіліць магчымыя няшчасныя выпадкі. У нас, как вы знаете, создана мобильная группа, которая выезжает на предприятие. В этом году было проведено уже 41 обследование предприятий. Но, к сожалению, практически при каждом выезде мы находим нарушения. Хотя их количество тоже немножко сократилось, но все равно их большое количество. Да, по результатам этих обследований, по результатам выполнения рекомендаций, они, как правило, все устраняются. У нас только один субъект хозяйствования в этом году, который вовремя, в срок не выполнили рекомендации, и ответственные лица были привлечены к административной ответственности, все остальные выполняют, но то количество нарушений, которое я уже назвал, говорит о том, что необходимость в этой работе по-прежнему есть. Но хочу отметить, что и понимание от руководителей предприятий мы находим, они, как правило, ответственно подходят к этому вопросу, поэтому я думаю, что в дальнейшем эта положительная тенденция в нашем районе продолжится. Маладзечанскі аддзел дэпартамента аховы адзін з лепшых у вобласці. У нашым горадзе адбылася аператыўная нарада Мінскага абласнога ўпраўлення. У мерапрыемстве прыняў удзел начальнік дэпартамента аховы генерал-майор Александр Шепелеў. У ходзе нарады супрацоўнікі абмеркавалі эфектыўнасць выканання тых задач, якія сёння стаяць перад падраздзяленнямі вобласці. Як адзначыў начальнік Мінскага абласнога ўпраўлення, большасць падраздзяленняў сталічнага рэгіёна ў першым паўгоддзі спрацавала з добрымі вынікамі. Радуе і тое, што проблемных момантаў у службовай дзейнасці становіцца менш. Первое полугодие 2024 года, первый отчетный период, подразделения охраны Минской области завершили с положительным результатом. Не зря мы выбрали Молодечненское подразделение, потому что, в частности, Молодечненский отдел охраны имеет значительные и хорошие результаты повседневной служебной деятельности. Сегодня мы в целом по области увеличили количество охраняемых объектов, принятых под охрану, количество жилых домов, помещений граждан. Мы приняли под охрану достаточное количество объектов, охраняемых физической охраны. В целом расширяем свои услуги по оказанию охраны всех имущества, всех форм собственности и обеспечим, соответственно, качественно те договорные отношения, те договорные обязательства, которые мы на себя взяли. Падчас нарады падвялі вынікі працы за паўгоддзя, абмеркавалі службовую працоўную дысцыпліну сярод супрацоўнікаў і грамадзянскага персаналу падраздзяленняў, укамплектаванасць асабістага саставу, псіхалагічны клімат у калектывах. Як адзначыў начальнік дэпартамента аховы Александр Шепелеў, галоўны вынік службовай дзейнасці гэта якасць і надзейнасць абароны аб'ектаў. Міліцыянеры сталічнай вобласці ў першым паўгоддзі спрацавалі паспяхова. Крадзяжоў з аб'ектаў, якія знаходзяцца пад аховай, не дапушчана. Планируются новые услуги. Я надеюсь о том, что гражданам нашей страны это понравится. Мы совместно с разработчиками белорусской охранной сигнализации разработали датчики, которые будут контролировать утечку воды и газа. Одновременно с установкой охранной сигнализации в квартиры мы будем с 1 января 2025 года предлагать гражданам и услуги такого характера. То есть мы устанавливаем датчики при утечке воды, сигнализация автоматически закрывает кран. Либо это утечка воды, либо это утечка газа. Каб бяскрыўднае хобі не ператварылася ў трагедыю. Пра бяспеку падчас рыбалкі нагадваюць спецыялісты Дзяржэнергагазнегляду. У Мінскай вобласці сёлета загінуў 34-гадовы жыхар Салігорска, які вудай зачапіў правады лініі электраперадачы. Каб пазбегнуць бяды, трэба выбіраць бяспечныя месцы для рыбнай лоўлі і ні ў якім разе не рыбачыць пад высакавольтнымі лініямі электраперадачы. Госэнергогазнадзор предупреждает: будьте внимательны и осторожны при выборе места рыбной ловли. То есть выбирайте место, где линии электропередач не проходят. Обращайте внимание на предупреждающие плакаты вблизи линии электропередач. Это такие плакаты, как «Осторожно, рыбная ловля запрещена», «Прохождение воздушной линии электропередач». Берегите свою жизнь и жизнь своих близких. Аранжавы ўзровень бяспекі. Пра гарачае надвор'е, якое усталявалася ў ліпені, нагадвае не толькі тэмпература на вуліцы, але і рассылкі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях на тэлефоны жыхарам Беларусі. Для нас ужо не з'яўляецца вялікім дзівам, калі ртутны слупок падымаецца да 30 градусаў з плюсам. Кожная ўзроставая група насельніцтва гарачыню пераносіць па-рознаму. Адны стараюцца выехаць на вадаёмы, іншыя адпраўляюцца на дачныя ўчасткі. Спецыялісты Маладзечанскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі падзяліліся парадамі, як правільна паводзіць сябе ў гарачыню, каб не пашкодзіць здароўю. Находясь на отдыхе, работая на приусадебном участке, либо проводя время на открытом воздухе под лучами солнца, необходимо одевать свободную одежду светлых тонов из натуральных тканей. Второе. Нужно использовать головные уборы как для себя, так и особенно следить, чтобы головные уборы были у детей. Третье. Незащищенные участки тела необходимо предохранять косметическими средствами с фактором защиты от солнца. Необходимо иметь с собой запас прохладной питьевой воды, не газированной, желательно минеральной, и почаще пить. И последнее, необходимо помнить о том, что скоропортящиеся продукты в условиях таких повышенных температур довольно быстро могут стать опасными для здоровья. Поэтому храните продукты в холодильниках, приобретать продукты надо в торговых точках, где осуществляется контроль за температурным режимом хранения продуктов, и не покупать скоропортящиеся продукты в местах, где осуществляется случайная торговля с земли. Народны артыст Беларусі, вядомы кампазітар Эдуард Ханок сустрэўся з дзецьмі, якія адпачываюць у аздараўленчым лагеры «Лясны». Мерапрыемства адбылося ў рамках інфармацыйна-асветніцкай акцыі «Крок да поспеху». Падчас сустрэчы юнакі і дзяўчаты змаглі ў нефармальнай абстаноўцы пагутарыць з Эдуардам Ханком, задаць кампазітару любыя пытанні і, вядома ж, разам выканаць песні-хіты. Я на две части делится, когда я свои там песни показываю, я показываю, то есть они показывают мне то, чего я без них знаю. Что они с этим знакомы так шапочно. Эти песни, да, они слышали, но это не их песни. И вначале вот такая обстановка гнетущая. Пока весь там Шура не запел мою песню, а потом Хабиб спел. И я даже, знаете, вот то ли еще будет песня моя, которую пела Пугачева, спел Хабиб. И я услышал интересную вещь. Мы когда уходили, мы остановились там, а там мальчики разговаривали. Один говорит: я не знаю, кто такая Пугачева, но сам Хабиб поет. То есть у тебя сразу же, ты сразу взлетаешь, понимаете, на другую ступень. Як прызнаўся кампазітар, для яго гэта 316-я сустрэча з дзецьмі і падлеткамі, а ўсяго іх запланавана 500. Но я уже сегодня уверен, что я пойду на 1000. С такой работой и 1000 я сделаю. Как говорится, не то ли еще было, то ли еще будет. Ой-ой-ой. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можаце сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКантакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.